Assalamu alaikum, hürmetli körermenler, arnaga hoş geldinizler. Her kaşan tirkelip like basıp, jaqsı kommentariya jazıp koldap jürüngizler her kaşan. Satıldı mı? Hayır, hayır. Geri kesin. Satıldı. Hı, hı, hı. Kayt, ay. Orban, hacet. Söyle, traversin. Abi, kanca bol bas. Kınar kanca? Kaçası? 2 jasar? Kınar ne diyeyim? 1 milyon. Kınar 1 milyon sağır. 2 jasar. Mönge mi? Mönge mi? 1 milyon ekin. Kanday linyas? Linyas kanday? Ağılçın mı? Ağılçın. Ağılçın deyip 1 milyon. Keremet 2 jasar. Kınan. Kan zavattan çıkan Ugavay'dan. Olsun. Aydınız nomeriniz? 8771 335 7380 байланыс нөмірге хабарлассаңыз. 4 аяқ сау, 2 жасар. Шалмаған. Тоғыр. Сауда болсын. Ağrıyor. 220 mından erkek jabağlar. Ha, bär erkek pa. Osınday jabağlar özimizdin jerlikti. Ayta ber. 705 8705 982 982 64 64 99 64 99 байланысы мүгі қаласыздар Тараз қаласынан жабағылар еркек жабағылар барлық Sürgü balası! Diyelir. Hey,
Жаппайга 500 000 сурап атыр. Кругуна. Биелер, жабағылар мен 650 000 теңгеден болот. Алло. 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 Давалар жабылды. 230 000 деген. Абзо, абзо. Тро, басан қалай? Қарап тұрып. Көрмейсің. Биелер 650 000. Семиз биелер. Сауда болуп атыр биелер. Қанша болды? Қайсысы кетті? Жайын семсер келе. Бағасы 550 000 теңгеден жаппай құрыққа. Жекелей алатын болсаңыздар енді бағасы қымбаттау болады. Зор екен дейді. Кога кирсе ке екі басын шарт беріп тұрды. Кем керек бізге жолға? Қайда деп шырықты байқалды. Жол қасында қана ол. Біреуі машина. Біреуі көлік. Кімге жолға? 8702 452 452 2016 2016 байланыс нөмірге хабарлассаңыздар. Осындай жай семіз билер. Сауда басып алсаңыздар. Түлкі бастан келген биелер екен. Елден мына тор не кішкентай? Ең кішкентай дұғы қой кішкентай сен. Өскемен Шығыс Қазақстан биелер екен шаруа. Жаппайға 450 000-нан сұрап жатыр. Олар жас биелер ау деймін? Байтал биелер екен. Бір қора бие тұр. Бүгін не ғой сен? 5 жасар, 5 деген 850 000 теңге сұрап отыр.
4 ayak sağ ol. Osunday. Boy kança çıkardı ekan? 1.55 basında. 1.55. Kaç yerdeki? Жаңа тұрмыз. Жаңа тұрмыз. Байзақ. Байзақ. Байланыс нөмір? Телефон нөмірі 8777. 8777. 967-57-97. 967-57-97 байланыс нөмірге хабарлассаңыздар болады. Көкпар шабады екен. Кіші көкпарлардан. Жүргізіңіз көрейік. Айналдырып ішін. Осындай. Осында жануар. Байзақ жаңа тұрмыстан екен. Хабарласыңыздар. 2-ші атын. 6 жасар. $850,000. Сегізделімін. Ек айғыр. Егелер бірекен. Дәкмін аяқтары сау. Төрт аяқтары. Үйірге түскен ба бұл? Қазір барған ба? Торы. Бағасы 3 миллион сұрап отыр. Шмилю. Жас қаншада? 3. 3 жасар. Дөнген екен мен 3 жасар. Шабылмаған ғой әлі? Жоқ, жоқ. Бұл қандай линиясы? Линиясы сласка мен ағылшыннан шыққан ғой. О. Документпен ғой бұл? Жоқ, документ жоқ. Документ жоқ. Ой, 1.60-тан жоғарымын. 3 жасар екен. 1.70 ғой. Ой, 1.70. Таза 1.70 шығады ғой. Керемет жануар екен, тура. Қай жерде бұл? Аға? Бурни. Бурни. Номеріңізді айтып қойыңыз. А? Номеріңізді айтып қойыңыз. 837. 837. 126. 126. 58-57. 58-57 байланыс нөмірге хабарлассаңыздар болады. Жуалда екен. Алло. 3 жасы. А? Ой, деген 1.70. Осы. Байталдарың қанша отыр, дос? А? 420 мың байталдар. Сатылды барлық. 220. Әдем әдем жабалар. Бәрі екен барлық бойы. 220. Әдем әдем жабалар. Сал. Ұрғашылар қалды 220.
жабагылар. Өзүбүз жергилик жабагылар. Kaç otur tayların var? 1 yurgaş, 1 yurgaş, 380 yazar. 380 mi? 1 jasarlar bu? Yok, 2 jasar var. 2 jasar idi. Ondan 1 yurgaş baytal. Ondan baytal, ondan yurgaş. Yerkek. 380 mi? 2 jasarlar, 380 mi? Ne demek mi? Bu hala aygırga toxtamağın çar? Yok. Aygırga tüspegen çar bular hala, yerte o. Kaçmağın, köktemde başar. Osunda 2. Kunaj, kunaj baytal mı? Kunan bar eken. Suhan Bay degen ağıldan tarası. Kalası. Bayzak ağıldanı. Suhan Bay ağıldan. Nomeriniz kaldık mı uşağı? 37. 37? 507. 507? 63-23. 63-23 balansın birge kavrasındır. Cuvası koyan nokta cuvası süre göredi. Cuvası maldar. Mallar. Hani? Hani? Төрт жасар экен, 620 000 теңге. Алты жүз жыйырма мың теңге. Төрт жасар. Көрдүм. Елу көрдүм. Şağın orta boyda. Bağırın bu kança jasar? 5-ke? 5-ke mi? Zor eken ha, bırak sel boy orta eken. Bunun bağası kança? 650? 650 mi dinle? Kim var ya? Oy bir 50. Bir 50'den yukarı. Kaç lira attı sana? 1000 lira koyar mı yoksa? 1000 lira. Arabaya giriyor. Arabaya giriyor mu? Araba geç. Nomerin kaldırmış. 747 865 865 71 64 71 64 байланыш нөмірге хабарласаңдар. Таразда ғой. Жуалың кей. Жуалы. Орта бойлы. Билер шықты. 600 мың теңгеден екен. 80 деп екеу. Мынау тайлары қанша? А? 340-тан ғой. Мынау тай ғой. Олар уже. 340-тан екен. Үшеу де бір қыбаға ғой. Екеу, екеу. 340 мыңнан екен. Әдемі. Осындай. Қанша ол? 360. Тай ғой, бордақ. Ақ. 360 екен. Lan bağası kança? Duskan lan bağası kança? 350. 350?
Kay boyu? Bir jasar. Mana? 750 lira. 250? 1000'e koy 2000. 1000'e? Ha. 1000'e deydi. Bir jasar taylar. Aha. 8747. 531. 531. 85. 85. 51. 51. Bağız kalay dedin? 250 saudası var. 250 mi? Saudası var. 1000 dedim. 1000. Bir jastan astı. Bir jastan astı. Jem bärin jem den sağlığı. Mınau da 1000 qoya? Ha, mınau da 1000 bolus. Başqa yegiz. Ha, bol. Havalasan zır bol. Qay yerde tur bul? Salini. Salini? Ha. Жамаглар канча? 250? 250 мың теңге. Әдем жабаглар кім? Еркек. Каракш. Каракш. Бералюк. Магзе балон. Асау жылқын жүктеуден. Ассаламу алейкум. Қалайсыңдар бауырлар? Қалай? Аят болсын. Ассаламу алейкум. Жават. Жават. Орда иелер. Семіз биелер. Сегіз жүз елу де? Барлық бір жайдан ба? Бір мал аласыз. 700 қоя көгі. Ең төменгі бағасы қанша ішінде кіші бие? 700. 700-ден. Ал айғыр 650. 650 ғой. 700. 650. Бәрі бордасы. Алло. Ой, қазықтар, мен ол кісіде. 150 мың сұрап. 750 сұрап. Қанша сұрап? Номер қалдырып қойшы. 705. 8 705. 313. 313. 303. 303 байланыс нөмірге хабарлассаңыз, осында. Семіз биелер борда дайын. Мына биелер қанша отыр? 850. 850. Жас бие бар. Көк бие 5 жасар қысын ашып қойдық. Қысыр бастап қойдық. 500. Ар жағында қыс бар. 850 деп. Сұрап тұр. Егелер жылы күнде. Қызым қуаса өтіп аласында тартып аласында. Бұл жауалар қанша болды? 230-дан болды. 230-да? Еркек қоя екеу? Әдем екен. Бүйрек кесін берсін. Зор екен. Тұпай, тұпай. Адамдар жүр, жай бол. Жүрмейді өте. 420 мыңнан екен құмандар. 420 мыңнан. 2 жасар.
barlık. Hayda çok. Çok güzel bu. Bu. 5 yaşta. Osunda akta. Bu bağası kança? Bağası. 550 mı? Bağası 550 mı denge sıralar. Akta. Mal bakkanı cahsı gene. Cürüsü de adem eken. Osunda pişpil. Taras kalas. Kumca tada tırgın. Ne onların da ait koş ki? 705. 705. 430. 430. 28-38. 28-38 balasını bilgi kavrasınız. Olsun da akta pişpe. Mal kavu. Çista mal baktan. Cürüsü de var edin. Logumun. Kança bağız. İyi geç çok. Cid çasar, can var, şabat, matekin, kök var. 1 milyon 100 lira var. Milyon 100. O ağzına da bugün bu kadar şabiliyor. 100 attı, 100 attı aldın kadın. İkinci attı, çaldı. Ayaklar sağ koyu abi. Bu olsun da canı var mı? Kaç yer ki? Gelir. 807. 507. 507. 701.50. 701.50. Baylansın bir kavrasanız. Olsun da canı var. Boy Brawls. Tut çasar. Doğru. Vaa sanca? 1.200.000 lira var. Boyu kança yaşat? 65. Boyu bir 65. Şalmağın böyle. Caz. Yani şalmağın. Cürüsü kalay ki mi caz? Doğru. Cürüsü. Cahsın. Kaç yırtke bu? Bu ne? Kerime canı var. Baylansın onur? 807. 549. 47-28. 47-28 baylansın onur. Hava asansır. Olsun da. Tamam,
Bunda bir. Bu salon mu bu? Aha salon salon. Bunun bağası kaça olur? 650 bin TL. Bunda bir. Kaça süt veriyor bu? 1 litre nasıl? 1 litre de. Buna alalım. Şu. Boydak bu şu. Aha. 580 sıravat. Şu bir yerden ne? 580 bin TL. Номерин калдыркыш 776 8776 639 639 54000 54000 ау байланыштан бирге табасыз. Аргы караларың канча? Аргы 700 мыңнан экен. Кел, брадан. Тура турга 1000. Борда. О, байлар деп келди. 700 мың. Oldu koy, niye kılasın ya? Yok. Yürü lan.